अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين सच्चाई एक ऐसा वस्फ है Doğruluk öyle bir niteliktir ki bununla ilgili olarak sadece din bunun lehine konuşmakla kalmayıp bilakis her kişi कोई मजहब है या नहीं dini olsun veya olmasın इस आला खुल्क के अपनाने का o daima bu nitelikleri edinmeyle ilgili olarak konuşur. Fakat bir şeyi fark ettiğimizde bütün bu açıklamalara rağmen, bütün bu ifadelere rağmen हक नहीं अदा किया जाता जिसको जब मौका gerçek olmanın, gerçekçi olmanın hakkı tam olarak verilememektedir. Kişi bir iyiliği düşündüğünde daima yanlış veya yalana dayanır ve bireysel hayattan सच्चाई का खुल्क uluslararası ilişkilere kadar bu gider. से इजहार किया जाता है Bu yolla gerçeği से edinmek öylesine açıkça zikredilmiştir ki aynı şekilde bu reddedilmiştir. Kişi kendi çıkarları uğruna मामलात में günlük işlerde kişi yalana dayanmaktadır. और वो हकीकी सच्चाई Gerçek सदीद कहते हैं kavlu sadid denilen yani dosdoğru olarak dosdoğru olmak reddedilmiştir, inkar edilmiştir. दुनिया का एक बहुत बड़ा İş meselelerinde birçok insan, geniş sayıda insan yalana dayanmaktadır, yalana güvenmektedir. ताल्लुकात Sosyal ilişkilerde olsun, बसावकात bu ilişkilerde birçok kişi की सियासत है yalana dayanmaktadır ve uluslararası politikada gerçek tamamen reddedilmiştir. Uluslararası ilişkilerde ve siyasette yine bunlar yalana dayanmaktadır ve birçok kereler biz bunu görmekte ve denemekteyiz. Öyle ki dinde tamamen tertemiz olarak फैलाने वाला onların gerçeği yaymaları, dürüstçe bunları yaymaları gerektiğinde bunda bile insanlar kendi çıkarlarına arkasındadırlar ve yine bu gerçeği paramparça etmektedirler. इस तरह Bu gerçekliği öylesine saklamaya çalışmaktadırlar ki bunun izine hiçbir zaman rastlanmasın. Bazı insanlar बात पर यकीन रखते हैं bunlara inanmakta, yani öyle कि सच बन जाए yalan söyle ki
Bu sanki çok gerçek gibi görünsün diye düşünürler. सच जो है वो झूठ बन जाए Ve gerçek olmak, gerçeklik yalan olsun, yalan da gerçek olsun. खौफी और Bu ikiyüzlülük, bu cesaret को हर सतह पर पामाल करने की gerçeği her seviyede tahrip etmek için insanlar esas itibariyle gerçek olarak Allahü Teala'ya inanmamalarından kaynaklanmaktadır. Eğer gerçekten Allahü Teala'ya inanmış olsalardı her seviyede onlar yalana hiçbir şekilde güvenmeyeceklerdi. Her seviyede bugünlerde gördüğümüz gibi birçok kerelerde bu ortaya gelmektedir, çıkmaktadır. Kişisel hayatta olsun, ev hayatında olsun, evlilik münakaşalarında bu yalana dayanmaktadır. Çünkü gerçeği konuşmamadan dolayı koca hanıma güvenmemekte, hanım da kocasına güvenmemektedirler. Çocuklar bunu gördüklerinde anne ve babalar belli nedenlerle yalan söylemektedirler diye fark ettiklerinde onlar da yalan söyleme alışkanlığını kazanacaklardır, kazanmaktadırlar. Gelecek nesiller yanlışlıklara düşmektedirler. Buna neden aile hayatında bütün bu kötülükler işlenmektedir ve şuurlu veya şuursuz olarak gelecek nesillerde सच्चाई की bu कदरें पैदा करने के gerçekliğin değerleri ortaya çıkacağına bazı evlerde tamamen bunu inkar etmektedirler ve kendi çocuklarını tahrip etmektedirler. Kendi nesillerini tahrip etmektedirler. Toplumun diğer ilişkileriyle olan, इसी तरह toplumun diğer parçalarıyla olan ilişkilerde de aynı böyledir. İş durumlarında da aynen böyledir. Ne yazık ki Müslüman ülkelerde söylediğim gibi bu hastalık çok geneldir. सच्चाई और Gerçek olmak, dosdoğru olmak ortaya konulduğu gibi सदाकत की जाती है ve ilan edildiği gibi aynen o reddedilmiştir. Aynen uluslar ülke siyasetinde bunlar reddedilmiştir. Müslüman olduklarını iddia eden ülkelerde de सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सच्चाई Allah-u Teala ve Allah-u Teala'nın peygamberi gerçeğe bağlı kalın ve kötülükten uzaklaşın dediğinde, bunu çok vurgulandığında ve tavsiye edildiğinde onlar işte esas itibariyle tamamen yalana güvenen insanlardır. Geçenlerde diyoruz Pakistan'da कराची और सिंध के हालात पर जब एक सियासी Karachi'de ve Sind'deki durumlarda siyasetçiler çok kızmışlardı. Kızdıklarında kalplerinde olanları açıkça söylemişlerdi. Bazı siyasetçiler bununla ilgili olarak yorum yaparak bu doğruluğun ifadesi politikacıların görevi değildir. Politikacılardan gerçeği söylemek beklenmez. O gerçeği söyleyen kişi politikacı değildir. O delinin biridir derler. जिसका इनकार नहीं किया Onlar कि जो बातें onun söylediğinin yanlış olduğunu reddetmemişlerdi. कि ये सच Bunlarla ilgili olarak yapılan yorum doğru konuştuğu için deli olmuştur. Artık aklını kaçırmıştır. Onun siyasi hayatı दाव पर लगा दिया ve onun dünyevi işlerinde एक पागल नहीं कर सकता meydan okumaktadır. गोया इनके Bu नजदीक ancak ये सच्चाई bir fanatik tarafından yapılabilir demektedirler. जवाल का जरिया बने İşte bu gerçek olmak, gerçekçi olmak çöküşün bir ifadesidir onlara göre. Bu insanların gözünde सियासत siyaset ve hükümet खुदा के कॉल पर हार गई अल्लाह और उसका रसूल का Allah Teala'nın ve peygamberinin söylediğinden daha önemlidir. Allah Teala yalan söyleme der. Fakat onlar siyaset bakımından, siyaset uğruna eğer yalan söylemezseniz başarısız olursunuz derler. Ve buna rağmen onlar gerçek mümin olarak adlanırlar. Diğer taraftan Ahmedilere kafir denilmektedir. Ve gerçek uğruna Ahmediler को दाव पर लगाए हुए हैं mallarını, işlerini, hayatlarını tehlikeye atmaktadırlar. Çünkü onlar tek bir Allahü Teala'ya inanmaktadırlar. कहा है
Yine söylediğim gibi yalan söylemek Allah-u Teala'ya şirk koşmaktır. Bu peygambere inanan, sallallahu aleyhi ve sellem'e inanan, कुरान करीम नाज़िल हुई, o son şeriatı getiren peygamberdi ve onun dediği gibi bütün günahların ve kötülüklerin kökü yalan söylemektir, yalancı olmaktır. Bu karşılıklı siyaset de olduğu gibi हों या ister Müslüman hükümetler veya Batı hükümetleri olsun, onların her ikisi de aynı durumdadır, aynı yoldadırlar. जो Bu ülkelerde karşılıklı ilişkilerde सच्चाई का इजहार genel olarak gerçeklikten bahsederler. Tabii onlarda hiç şüphesiz biraz gerçeklik vardır, dürüstlük vardır. दूसरे ममालिक का सवाल पैदा हो, मुसलमान Onlar onlara soru sorulduğunda सवाल पैदा हो, Müslüman ülkeler veya başka ülkelerle ilgili olarak बदल जाते हैं। onların davranışları tamamen değişir. इनका हाल तो पहले Onların durumu इराक पे जो हमले किए उसी से पता चल गया। aynen Irak'a saldırmalarının örneğini gördüğünüz gibi Saddam Hüseyin'in durumunda bütün ülkeyi, bütün Irak'ı tahrip ettiklerinde साहिल पर कब्जा onlar bütün kaynakları ele geçirmişler ve ondan sonra da biz yanlış yaptık demektedirler ve और खौफनाक bu बंदी adaletsizlik खतरनाक हथियार ve kötü planlar तबाह करने और हमसायों को जेरे नगीन çok ileri silahlar vasıtasıyla इंसान करना चाहता है, उतना कुछ तो वहाँ से नहीं निकला। onun o ilkeleri tahrip etmişlerdir. Esas itibariyle öyle olmayınca ondan sonra Libya'yı hedef almışlardır ve şimdi जुल्म वहाँ आवाम पर, son तो ये सब बातें bilgiler yanlıştır. Bütün bu insanlara adaletsizce davranılmamıştır demektedirler. Bütün bu yorumlar Batı medyada da सच्चा बनने के लिए yayınlanmıştır. İlk önce kendileri yanlış konuşurlar, yalan konuşurlar. Ondan sonra saldırırlar. Daha sonra da o yanlış yaptık derler. जितना कुछ हमें बताया Bize ne söylenmişse उतना कुछ साबित नहीं हुआ। bu aynen öyle, hiçbir zaman öyle değildir derler. Esas itibariyle झूठ छुपाने bu dürüstlük kendilerinin yanlışlıklarını kapatmaktadır ve onlar kaynakları ellerine geçirmişlerdir. Bu fırsat onlara Müslümanlar tarafından verilmiştir. Eğer yüzlerce, milyonlarca dolar insanlara harcanmış तो ना कभी ऐसे ise bu çeşit sıkıntılar onlarda olmayacaktı ve diğer insanlar da onların işlerine burunlarını sokmayacaktı. Yani uluslararası dürüst olmamak, yalan olmak, yalancı olmak, uluslararası dürüstlük olmadığında बल्कि sadece bu gerçekliği bastırmak, dürüstlüğü bastırmakla kalmayıp onları paramparça etmektedir. Dünyanın bütün ülkeleri bunda rol oynamaktadır. Ve bizler tamam दुनिया में बच भी जाएं, bu hayatta kurtulduk diye düşünürler. Hatta bu hayatta kurtulmuş olsalar bile gelecek olan hayatta başka bir hayat da vardır, başka bir dünya da vardır. Bütün bunlar hesaba çekilecektir. Bunlar hesaba alınacaktır bütün bu davranışlar ve bu sadece bu dünyevi insanlarla ilgili olarak değil. Bizler के नाम पर din adına मजहब के नाम नेहाद अलमबरदार sözde dinin şampiyonları da bu gerçeği reddetmişlerdir ve yanlışlığı desteklemektedirler. इस्लाम दुश्मन ताकतें भी हैं। İslamiyet'e karşı olan güçler, İslamiyet'e karşı olanlar इस जमाने bu çağda mevcuttur. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem en çok ने मुसलमान की शान Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in muhalifleri de buna dahildir. ताकतों का ही किरदार अदा कर रहे हैं। İslamiyet'e karşı güçler gerçeği bilmelerine rağmen अपने मफाद kendi çıkarları için, kendi dini çıkarları için अवामुन नास yalana güvenmektedir. जहर आलूद करने में एक दूसरे से बढ़ रहे Normal halkın zihnini zehirlemekte ve bu işlerde birbirlerini geçmeye çalışmaktadırlar. Ve öyle birçokları vardır ki हैं पढ़कर vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitabını ve cemaatin kitaplarını okuduktan sonra
buna temel olarak konuşmalar yapmakta ve bunun yanında इस्लाम का मुंह बंद करने के लिए İslamiyet'in दलाइल नहीं muhaliflerinde sessiz kalmışlar ve onlar için artık bir tartışma, bir savunma yoktur. Bu çağda ऐसे पुरजोर vaad Mesih Aleyhisselatü Vesselam İslamiyet'i öylesine güçlü olarak tartışmıştır ve savunmuştur ki öyle güzel ifadelerle korumuştur ki artık ये कहते हैं buna benzer hiçbir paraleli yoktur. झूठा İslamiyet'in muhalifleri vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yanlış olduğuna inanıyoruz derler. Birisi और एक दो दफा नहीं bundan bahsettiğini birçok kereler zikretmiştim. Dersler ve televizyonda konuşmalar yapanlar kendi evlerinde सीरे कबीर की और Tefsir-i Kebir'in ciltleri yatmaktadır. Ve onlar Tefsir-i Kebir'i kendi evlerinde bulundurmaktadırlar. Yoksa bunlar kritiği जाहिर करने के लिए bulmak için ve itiraz etmek içindir. Fakat belirttikleri gibi esas itibariyle bu kitaplardan istifade ettikten sonra bu tartışmaları kendi konuşmalarında ve kendi hitaplarında kullanırlar. तो इन लोगों को İşte bu insanlar इस्लाम की बरतरी साबित होने से कोई दिलचस्पी नहीं hiçbir şekilde İslamiyet'in üstünlüğüne ilgi duymamaktadırlar. Bu nedenle onlar ellerinden geldiği kadar कभी नहीं बताएंगे कि कहीं इससे halka gerçeği söylememekte ve böylece मेहराब हाथ से न निकल जाए bu dini pozisyonları veya otoriteleri kendi ellerinden çıkmasın veya kaybetmesinler diye bu gibi şeyleri insanlara söylememektedirler. Her neyse bu çağda her zamanda Allah Teala ne zaman seçkin bir peygamberine gönderirlerse muhalifler daima böyle davranırlar. लेकिन Fakat Allah Teala'nın kaderi oradadır और अल्लाह ताला की तकदीर ve Allah Teala'nın kaderi daima hakimdir. सच्चाई को ही Gerçek olmak, dürüst olmak hakim olacaktır Allah Teala'nın kaderiyle. खुदा ताला Ondan dolayıdır ki Allah Teala daima kendi peygamberlerini gönderir. Ne zaman पहुंच जाता है fitne yayıldığında ve karışıklık ortaya çıktığında gerçek tamamen dürüstlük tamamen ortadan kaldırıldığında Allah Teala'nın seçkin kulları tekrar gerçekliği, dürüstlüğü ortaya koymak için gönderilirler. İşte bu peygamberler प्रचार करते हैं muhalifliklere rağmen dürüstlüğü tebliğ ederler ve devamlı ileriye giderek onların yoluna düşmanlar birçok engeller koyarlar. Fakat Allah Teala'nın kaderi daima hakimdir. और अल्लाह ताला की तकदीर Allah Teala'nın kaderi हमेशा इन अम्बिया के साथ रहती bu peygamberlerle Allah Teala'nın seçkin kullarıyla beraberdir ve onlara daima yardım etmektedir. İşte bu Allah Teala'nın sözüdür. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a da verdiği sözdür. Allah Teala'nın lütfuyla bu yerine gelmiştir ve जुलूस निकालते हैं जुल्म करते हैं kendi toplantılarında göstergelerinde पाकिस्तान में जलसे हुए gösterilerinde adaletsiz yapmaktadırlar. Pakistan'da जलसों के नाम रखा होता है ताजदार 11 Eylül için toplanmışlardır. Buna Darül Hatmi Mesih konferansı derler. Bu toplantılarda जमात के vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a küfür etmenin ve kötü lisan kulmaktan başka Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili hiçbir şey konuşmamıştırlar ve bütün gece bu kötü sözleri kullanmışlardır. Bu Allah Teala'nın ve peygamberinin adına yapılmaktadır. Bütün bunlara rağmen Allah Teala'nın kaderi gerçekleşmektedir ve cemaatin adımları ilerlemeye doğru yürümektedir. अल्लाह ताला की Eğer ये तकदीर ना हो अल्लाह ताला अगर अपने bu Allah Teala'nın kaderi olmamış olsaydı ve o kendi sözünü yerine getirmemiş olsaydı, onun tarafından gönderilen kişi hakim ve zafere ulaşmış olamazdı. Allah Teala haşa kendi sözünde yanlış söylemiş olmuştur haşa. ताला पर से Dinle ilgili olarak Allah Teala'nın
dinle ilgili olarak verdiği sözde o zaman hiç kimse inanmayacaktır ve onun imanı paramparça olacaktır. Haşa. Allah Teala bu imanı ortaya koymak ve doğru olan insanları dinde ilerletmek ister ve böylece her sefer onlar kendi dinlerinde daha da ilerlemekte ve daha da güçlenmektedirler. Geçmiş tarihte de örnekler vardır. Bunlardan bahsederek onların imanları daha da artar ve bazı yeni örnekler ve yeni olaylar da zikredilmiştir. Bunlar insanların ilgisini çekmektedir ve hayranlık duymaktadırlar. Bazı insanlar öyle ki Allah Teala'nın gönderdiği gerçek kişinin yoluna iletmektedirler bütün bunlar Allah Teala tarafından. Çünkü bu insanların gerçekliği bunun ışığında, yani Allah Teala'nın gönderdiği kişiye bütün insanların dikkati yönelmektedir. Bazı insanlar dinin ilerlemesine ve insanların takva sahibi davranışlarına bakarak ve Allah Teala'nın peygamberine bağlı olmalarına bakarak onlar Allah Teala'dan da hidayet alarak doğru yola gelmektedirler. Her neyse diyoruzdur. Bizler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatına baktığımızda müşrikler ve münafıklar ona sıddık ve emin derlerdi. En güvenilir insan derlerdi ve o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek oluşuydu, gerçekliliğiydi. Mekke'nin liderleri onu davet ederek bu tepenin arkasında bir ordu vardır, göremiyorsunuz. Göremediğiniz bir ordu vardır. Buna inanır mısınız? Bunun arkasında bir ordunun olması mümkün değildir. Fakat buna rağmen hepsi ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, hiçbir zaman siz yalan söylemediniz. Onun için biz buna inanacağız dediler. Ve ondan sonra bu insanlara tebliğ etti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar dünyevi insanlardı, dünyaya bağlı olan insanlardı ve taş kalpli insanlardı ve onlar böyle hiç de ilgi göstermemişlerdi. Bazıları daha sonra Müslüman olmuşlardı. Her neyse peygamberler kendi gerçeklilikleri vasıtasıyla insanların dikkatini çekerler ve onları kendilerine çekerler ve Allah Teala da belirttiği gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in tebliğiyle ilgili olarak bu Kur'an-ı Kerim'de vardır. Fakat lebustuhu umrum bi qablihi afala taqilun, yani ben aranızda uzun zamandan beri yaşamaktayım. Hala bunun üzerinde düşünmez misin? Hala akıl etmez misiniz? Bu da göstermektedir ki onun gerçekliği ve onun Allah Teala tarafından gönderildiğinin bir alametiydi. Ben uzun zaman aranızda yaşadım. Ben hiçbir zaman yalan söylemedim diyordu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi artık yaşlanmaktayım. Bundan sonra artık yalan söylemem mümkün müdür? Hatta Allah Teala'ya eğilerek yalan söylemem mümkün müdür? Bir yalan söylemek aynen Allah Teala'ya şirk koşmak gibidir. Ve ben Allah Teala'nın vahdaniyetini kurmak için geldim. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in cevabıydı. Peygamberlerin tebliği ve onların gerçek silahı gerçekliği, yani dosdoğru dürüstlüğü ortaya koymaktır. Hayatlarının her bölümünde esas itibariyle onların gerçekliğinin şanı vardır. Bu nedenle onlar tebliğ ederek insanlara mesajı iletmişlerdir. Vadedilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e ve lekad lebistuhfikum min kablu efela yaflun, aranızda birçok zaman geçirdim. Uzun zamanımı sizlerin arasında geçirdim. Nüzulü Mesih'te
böyle der. 1800 Hemen hemen अल्लाह ताला 80 इस वही से मुशर्रफ फरमाया Lebistu fi küstühüm, yani aranızda uzun süre yaşadım. Hala buna akıl etmez misiniz? Bunu 1888'de vahiy etmişti. Allah Teala her şeyi bilmekteydi ve hiçbir muhalif hiçbir şekilde herhangi bir sizin asil karakterinize bir kara nokta getirmeyecektir. Benim yaşım o zamanlar 65 idi. Hiçbir şekilde hiçbir kişi bana bir iddiada bulunmadı benim ahlakımla ilgili olarak. Bilakis geçmiş hayatının tertemiz oluşundan dolayı muhaliflere Mevlevi Muhammed Ali Sahab kendi magazininde benim ve benim ailemle ilgili olarak övgü yapmış ve hiç kimse benim kadar dürüst olarak övgüleri yapmış ve bizleri övmüştür ki böyle bir muhalif bütün muhalifliklerle doluydu. Bu kişi gerçekten bu Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimesini ortaya koyuyor ve bunu gerçekliğini ortaya koyuyordu. Bu gerçek olmak öyle bir şeydir ki bir peygamberin gerçekliğini ve onun misyonunun başarısı büyük bir imkandır gerçeklik vasıtasıyla, dürüstlük vasıtasıyla. Allah Teala dediği gibi ben aranızda uzun süre yaşadım ve bundan sonra bir yalan söylemem mümkün müdür? Bu seçkin insanların, Allah Teala'nın seçkin insanların gerçek kaliteleri, gerçek nitelikleridir. Resul-i Ekrem Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in yazılarından alıntılar yapmıştım. Hatta onun karakterine bir karalama getiremez. İşte bu gerçeklik, dürüstlük kişinin asil hayatıyla ilgilidir ve bununla ilgili nasıl olur da bugünün mollaları istedikleri gibi kritik yaparlar. Onlar kötü lisan kullanırlar. Kullansınlar bakalım. Söylesinler bakalım. Fakat ondan başka hiçbir şey yapamazlar. Ancak yalan ve kötü söz söylemekten başka bir şey elde edemezler. Bugünlerde diyoruz, doğru, dürüst ve iyi niyetli olanlar, Allah Teala'dan yardım görenler, onlara Allah Teala vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in gerçekliğini ortaya koyar ve açar. Geçen Cuma hutbemde bu örneklerden bazılarından bahsetmiştim ve nasıl Allah Teala vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in gerçekliğini bu insanlar vasıtasıyla ve gerçekten Allah Teala'dan dürüst olarak yardım isteyenlere nasıl aşikar olmuştu. Bu dürüstlük peygamberler tarafından getirilmiş ve bütün her hayatlarının her safhasında ortaya konulmuştur. Bu gerçeklik ve dürüstlük vasıtasıyla bunu biz dünyaya açıklamalıyız. Vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e inananların sorumluluğudur. Peygambere inananların görevi bu inandıkları peygamberle ilgili olarak, o kişinin gerçekliğiyle ilgili olarak bütün dünyaya onun gerçekliğini haber vermelidirler ve bu çağda İslam son dindir ve bu merkez olup bütün gerçeklerin merkezidir ve bu din sadece tek bir din olup kendi talimatlarına gerçek, tertemiz, hiç bozulmayan talimatlarını ortaya koyar. Bu din sadece tek bir din olup Allah Teala'nın kitabı Kur'an tam olarak korunmuş ve kıyamete kadar böylece korunacaktır ve Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala'nın sözüdür bu ve bütün hidayetlerin kaynağıdır. Diğer dini kitaplarda hikayeler ve rivayetler vardır ve yalanlar buna dahil edilmiştir bu kitaplara. Bırakın insanlar onları işte bu Kur'an-ı Kerim'in gerçekliğini bilsinler insanlar ve birçok kötü şeyler de söylediğim gibi onlar
bu insanlar, bu kötü insanlar doğruluğu nasıl insanlara göstereceklerdir? Bir yerde गैरों के साथ ईसाई थे, bir Hristiyan vardı diyor huzur. अक्सरियत के उनके तमाम ही बैठा हुआ था, एक मजलिस हो रही थी। Ben o Hristiyanlarla oturuyordum ve bu konu Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu mesajı getirdi ve bu mesaj bütün insanlar içindir. Müslümanlar, Hristiyanlar ve inşallah bu insanlar tertemiz karakterli olanlar nereden gelirlerse gelsinler bunu kabul edeceklerdir. एक बात की Ondan sonra bir Hristiyan belki bir profesördü üniversitede diyoruzdur. से काफी तल्लुक Ve dine çok bağlıydı bu kişi. Ve şöyle dedi. İlk önce Müslümanları reform edin de düzeltin de ondan sonra Hristiyanları düzeltmeye çalışın. Ben onlara cevap verdim. Ona cevap verdim. Ne cevap vermişsem. İşte esas itibariyle doğrudur diyor huzur. Biz ilk önce Müslümanları düzeltmemiz gerekir. Bu Müslümanlardan dolayı bazen utanç duymaktayız. Onların davranışlarından dolayı. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam Müslümanları reforme etmek için gelmiştir. Düzeltmek için gelmiştir. Müslümanlar için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem İmam Mahdi geldiğinde sizler ona inanmanız gerekir. Hatta buzlar üzerinde sürünerek de gitmiş olsanız ona gidin ve inanın demişti. Bizler Ahmediler diyor huzur. जो आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक सादिक की Bizler जमात का दावा करते हैं। o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığının cemaatine ait olduğumuzu iddia eden bizler bu gerçek mesajı bütün dünyaya yaymamız gerekir. Nasıl? Nasıl olacak? İlk önce kendimizi gerçek ve dürüst bir kişi olarak ispat etmeliyiz. अपनी जिंदगी में सच की मिसालें Onların dürüstlüğü कि रोजमर्रा kendi uygulamalarıyla ortaya konulur. इंतहाई मामला Normal günlük olaylarla ilgili olarak hayatımızda hiçbir zaman yalan söylemememiz gerekir ve ilişkilerimizde diğer kişilerle ilgili olarak hiçbir şekilde yalan söylemememiz gerekir. Bu çeşit gerçekliğin, dürüstlüğün ifadesini, örneğini hayatımızda göstermeliyiz. Bu bizim görevimizdir. है Bu görev जो अंबिया के मानने वालों का है कि जिस तरह हम peygamberleri takip edenlerin yoludur. Peygamberler de सच्चाई को bu örnekleri ortaya koyar ve onun takipçileri de bu gerçeği öylesine güzel ortaya koymalıdırlar ki böylece bütün insanlar bu güzel örnekleri görsünler. Bizler सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे पर अमल करने का Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in asil davranışlarına uygun olarak और चलते हुए hareket etmemiz gerekir. सच्चाई के खुल्क को Bu örnekleri takip ederek हमें अपनाना होगा। ve onu gerçeklik ve dürüstlük kalitesini takip ederek के मिशन को bunları takip ettiğimizde ancak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın misyonunu ortaya koyarak başarılı olabiliriz. Biz bunu edindiğimizde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mesajı insanlara götürüldüğünde işte bütün dünyanın insanlarına bu mesajı göndermekte, yaymakta başarılı olacaktır. Bu standarda, bu kaliteye ulaşmak üzere kendi davranışlarımızda olsun, konuşmalarımızda olsun, bu niteliklerde her seviyede, her davranışta, her konuşmada öyle bir pozisyonda olmalıyız ki हमारे कामों में हमारी बातों में बरकत davranışlarımızda, ifadelerimiz तभी काम हासिल nimetlenmeli ve खुद अपनी जिंदगी के öyle bir makama ulaşmalıyız ki her dakikada bunu gerçekliğe ve dürüstlüğe döndürmeliyiz. Ev hayatımızdan başlayarak जिंदगी dışarıdaki hayatımızda, toplumumuzda, etrafımızda eğer bizler साल हो bu gerçekliği bir örnek olarak ortaya koyarsak o zaman Allahü Teala bizim ifadelerimizi de nimetlendirecektir. Ahlakımızı, gerçekliğimizi, dürüstlüğümüz başkalarına da etkileyecek ve onları Ahmediyete ve İslamiyete yaklaştıracaktır. Bunun için büyük gayret sarf etmemiz gerekir ve buna bağlı kalmalıyız. सच्चाई से सजाने Kendi davranışlarımızı gerçeklikle, dürüstlükle süslemeliyiz. Küçücük mali लेने लग गए तो फिर हमारी बातों के mali şeylerden istifade etmek için küçük şeylere dayanarak yalan söylersek, söylediğim gibi birçok kereler yalan söylemek, örneğin hükümetten, belediyeden bir takım mali destek almak için yalan söylersek
vergilerimizi doğru dürüst olarak ödemezsek, जाने पर फिर ondan sonra yakalanırsak, o zaman cemaate kötü isim getiririz. हर एक को पता Ahmediler, herkes Ahmedileri bilmektedir. बदनामी हो जाए Bir kötü isim olduğunda nasıl olur da o zaman किस तरह साबित करें tebliğ konusunu yapabilirsiniz? Nasıl cemaate bağlı olduğunuz cemaatte बुराइयों में मुलव्वस öyle bir iddia vardır ki onlar kötü işlere karışmazlar ve kanunlara uyarlar, ülkenin kanunlarına uyarlar ve diğer Müslümanlardan farklıdırlar. Bu çağda रहनुमाई के लिए आया है bütün dünyanın hidayeti için gelen insanın elinden biat etmişlerdir. O zaman bu iddiayı hiçbir zaman ortaya koyamazsınız ve bu iddiayı taşıyamazsınız. Eğer böyle kötülükler işlenirse, yalan söylenirse, अमलों को दुरुस्त करना biz kendi davranışlarımızı düzeltmemiz gerekir ve her şeye dikkat etmemiz gerekir. Her küçük şeye कि हम वो लोग हैं dikkat etmeliyiz. Biz nasıl olur da Kur'an'ı ve sünneti takip ederek nasıl bu dürüstlüğü ortaya koymalıyız? हमें अपनी ज़ाती इस्लाह की तरफ भी Bunun için bu nedenle kendi kişisel düzelmemiz ve reformumuz için dikkat etmeliyiz ve cemaatin ve kendi iyiliğimiz için çok iyi çalışmamız gerekir. बल्कि जमात Belli şeyleri yaparak yakalandığımızda ve hem kendimizi güç duruma koyar hem de cemaate kötü isim getiririz. Bazı kişiler, gençler पहले ही मैंने अर्ज kötü olan cemaatlere katılırlar. पुलिस तक İş ilişkileri, ev ilişkileri kötüleşir ve ondan sonra polise düşerler. सब चीज़ें जमात की Bunlardan bir bölümü yalan söyler. Her neyse bunlar cemaate kötü isim getirirler ve toplumda yanlış अलावा अगर गलत बयानी की आदत पड़ जाए yanlış etki bırakırlar ve bu şekilde onlar cemaate kötü isim getirdiklerinde çünkü onlar yanlışa ve yalana dayanmaktadırlar. हर मामले Bu yanlışlık vasıtasıyla her işte Allah Teala'nın nimetinin eksikliği bulunur. जिससे घरों Dürüst olmamanın neticesinde bunun sonucu çocuklar üzerinde, aile hayatında kötü etkiler olur. Bazı çocuklar, kızlar ve erkekler bana yazmaktadırlar. Babamız dışarıda çok iyi ve dindar bir dürüst insan, kişi olarak görülmektedir, cemaate hizmet etmektedir. Fakat evde biz biliyoruz o yalan söylemektedir ve hiçbir şekilde doğruluğa bağlı kalmamaktadır. पर क्या असर होगा Bu babanın çocuklara bıraktığı etki nedir? Anne kendi çocuklarına nasıl etki etmektedir böyle yapılırsa bu yanlışlıklar? सहारा लिया जाता Onlara sorduğunda evet biz doğruyuz, her şey doğrudur derler bu anne ve baba. है का भी Onun için diyor huzur, onların tebliğ yapsalar bile hiçbir şekilde etki olmayacaktır. Kendi çocuklarına iyi örnek olmazlarsa ve से गलत असर ले रहे yanlış anne ve babalardan yanlış etki alan çocuklar nasıl dışarıdaki aileleri veya dışarıdaki toplumu düzeltmek için nasıl çalışabilirler? बस इस बात का हर अहम İşte bu noktada her Ahmedi çok dikkatli davranmalıdır. Eğer bunlar बढ़ रही हैं yer almakta ve daha da artmakta ise o zaman bizler होंगे जो कहते कुछ हैं bir şeyi söylüyor ve bir şeyi başka bir şeye inanıyoruz diyenler arasında oluruz. Biz Ahmedilerin gerçek Müslüman olduklarını ve herkesi sevin, kimseden nefret etmeyini açıkça söylemekteyiz. Fakat bu sevgiyi ailelerimize vermeliyiz ve gerçeği, dürüstlüğü akrabalarımızda, aile ilişkilerinde onlara sevgiyi, aile ve cemaat üyelerine sevgiyi verdiğimizde o zaman sevgi mesajı ilerleyecek ve dürüstlük ortaya konulacaktır. Aslında böyle olmazsa herkesi sevin, kimseden nefret etmeyin sloganı yanlış olacaktır. Biz davet etmeliyiz. Gelin gerçeği görün ve bu problemlerinizi ailede
çözümleyin. सायों से Siz sizin ilişkileriniz, komşularla olan ilişkileriniz kötüyse ve कुरान करीम में onlar सबसे ज्यादा हक लिखा है इस्लाम İslam'da हमसाये को दिया गया en çok haklar komşulara verilmiştir. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam sizin din kardeşiniz komşularınızdır da. भाई जो है तुम्हारा हमसाया Dindeki olan kardeşleriniz de sizin बस अगर हम सच्चे komşularınızdır ve onlara da dikkat etmeniz gerekir. Eğer biz dürüst ise karşılıklı ilişkilerde bağlarımız birbirine bağlı olmalıdır. Tebliğde hiçbir zaman nimet olmayacaktır. Allahü Teala ya eyyühellezine amenu lema tekunum ma la ta'felun, ey insanlar, inananlar, niçin कहते हो जो करते yapmadığınızı söylemektesiniz? हैं अमल Eğer davranışlarınızda का साथ नहीं दे रहे ifadenizle aynı paralellik yoksa bu ikiyüzlülüktür. उसमें कभी बरकत Ve hiçbir zaman bunda ikiyüzlülükte bir nimet yoktur. Bunun sonucu hiçbir nimeti bulamazsınız. Dinde, inançta, दागदार न करो inançta hiçbir şekilde bu ikiyüzlülükle davranışlarınız ve sözünüzle ikiyüzlülük ve münafıklık olmamalıdır. जुड़ गए Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığına, yani Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e bağlılığınız ve onunla olan ilişkilerinizde hiçbir şekilde sizin yalancı olduğunuza bir kişi parmak kaldırmamalıdır. Eğer yalancı ise जुड़ कर bağlı olduğunuz kişi, ये सच्चाई yani Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in iddiası da o dürüstlüğü ve doğruluğu iddia etmektedir. O zaman सच्चाई भी मोहल्ले नजर होगी bu kişinin dürüstlüğü de itiraz edilebilir veya sorulabilir duruma gelecektir. Onun içindir ki vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bizimle olan ilişkilerinizden sonra bize kötü isim getirmeyiniz. Ahmediyet'in zaferinde bizim elimize dürüstlük ve doğruluk verilmiştir. Hiç şüphesiz İslamiyet'in talimatları doğrudur. Kur'an-ı Kerim doğrudur. Ve तालीम ने bu talimat ebediyen kalacaktır. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem son şeriat getiren peygamberdir ve ondan sonra hiçbir şeriat getiren peygamber gelmeyecektir. Ondan sonra तमाम कमाल bir talimat inmeyecektir. Bütün talimatlar onunla beraber en yüce makama gelmiştir. Hiç şüphesiz का दावा सच्चा है आप ही Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığı gerçektir ve o vaat edilen Mesih ve Maud olarak gelmiştir. İslamiyet'in ilerlemesi, Ahmediyet'in ilerlemesine bağlıdır. Bunun bir parçası olmak ve bu gerçeği propaganda etmek için Ahmedilerin sorumluluğunu yerine getirmekte bizler भी सच्चे कर davranışlarımızı gerçek ve dürüst olarak ortaya koymalıyız. Talimatlara göre bunun üzerinde davranmalıyız. बस अगर हम Bizim उस वदवे का हिस्सा yaydığımız mesaj bunlarla desteklenmelidir ve İslamiyet'in zaferinin bir kaderinin parçası olmalıyız. İslamiyet'in hakimiyetine Allah Teala söz vermiştir ve bu आशिक सादिक के साथ Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığına bu zamanda, bu çağda vermiştir bu sözü. अपना मुहासबा Bu nedenle kendi hayatımıza her dakikada bakmalıyız. Evimizde olsun, toplumumuzda olsun, cemaat işlerinde olsun, kendi iş alanlarımızda olsun. Bizler kendimizi analize etmeliyiz. Eğer bu analize etmek rahatsız edici ise, huzursuzluk yaratıyorsa bundan düşünmeliyiz, üzülmeliyiz. Hiç şüphesiz İslamiyet'in zaferi kesindir, karara bağlanmıştır. Ve bizler bunu her gün görmekteyiz. Fakat अदा न करने वाले gerçekliğe tam hakkını vermeyenler, onlar लम्हा फिक्रिया bu zafere bir parçası olmaktan uzaklaşacaklardır. Bu sıkıntılar, üzüntüler सच्चाई को पाकर açıkça düşünülmelidir. इस तरह Gerçekliği elde ettikten sonra, dürüstlüğü elde ettikten sonra kendimizi yalandan, हमेशा hileden nasıl ayırmalıyız? Bu daima akıllarda tutulmalıdır. Yalan söylemek Allah Teala'ya ortak koşmaktır, şirk koşmaktır. इसे Ahmediler कुर्बानियां दी bu noktayı ortaya koyanlar ve fedakarlık yapanlar शिरक के खिलाफ कुर्बानी esas itibariyle bu fedakarlığı şirke karşı yapmaktadırlar. खुदाए वाहिद की हुकूमत दुनिया में कायम करने Bu fedakarlığı
Allah Teala'nın hakimiyetini ortaya koymak için yapmaktadırlar. Bu fedakarlığı कि इस बात kötü idarecilere karşı yapmaktadırlar. Mollalara karşı yapmaktadırlar. Eğer sizler hayat istiyorsanız ve kendi hayatınızı kurtarmak istiyorsanız ve kendi çocuklarınızın barışı ve huzuru için bu doğruyu bırakın, doğru yalanları edinin derler. हम बाहर रहने वालों को भी Bunlar dışarıda kalmışlardır ve onların sorumluluğu her Ahmedi, barış içinde yaşayan kişinin, Ahmedi'nin kendi görevi dürüstlüğü öylesine yükseltmelidir ki buradaki yanlışlık, dürüstsüzlük yok olmalıdır. Bu dürüstlüğü elde etmek için çok çalışmalı ve böylece artık yalanın tamamen yok olmasından başka bir yol kalmamıştır. Ebu Süfyan Mekke'nin fethinde o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek eğer bizler doğru olmuş olsaydık ve bizim putlarımız gerçek olmuş olsaydı, onların güçleri olmuş olsaydı, के मालिक होते तो जिस ondan sonra bu çaresizlikle Mekke'yi bıraktık खत्म करने की ve o gayretler हमने की हैं sizi tahrip etmek için yapılan gayretlerin sonucunda bizler şimdi bu zamanda oturduğunuz yerde biz otururduk. Esas olarak gerçek ortaya çıktı. Hayatınızın her safhasında gerçeği ortaya koydunuz. Ağzınızdan daima doğru olan şeyler çıktı. Doğruluktan başka bir şey çıkmadı. İşte bu da göstermektedir ki bugün de gösterilmektedir. Sizin ifadeniz, sizin duyurunuz, sizin iddianız उसकी इबादत करो gerçektir ve Allah-u Teala'dır. वही सच्चा खुदा है Bu bütün evreni destekleyen odur ve Allah-u Teala'dır. Gerçektir ve sizin iddianız da gerçektir. यकीन सच्चा खुदा है İslamiyet'in Rabbi gerçektir ve ona inananlar da gerçektir. İşte onun için ki Ebu Süfyan da ilan ederek ben de kelime-i şehadet getireceğim dedi ve böylece İslamiyet'i kabul etti. İşte bu örnekler जिसने gerçekliğin örnekleri olup esas itibariyle en kötü düşmanları dahi gerçeğin ने दुनिया को kapısına getirmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dünyanın insanlarını karma karışık içinde bulduğunda onun gerçekliği vasıtasıyla bütün bu durumları düzelterek insanları Allah-u Teala'ya yakın insanlar haline de yaptı. Putperestler कुफार मक्का के तकब्बुर tek Allah-u Teala'ya inanan kişiler haline geldi. Mekke'nin gururlu, kibirli insanları Allah-u Teala'nın verdiği söze göre paramparça oldu onlar. Ve aynı bugün yine aynı sözler vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a verilmiştir. Ve Allah-u Teala'nın sözü vasıtasıyla İslam zafere ulaşacaktır. Fakat bizler Allah-u Teala'ya yakın insanlar olmamız gerekir. Bu gerçekliği, dürüstlüğü hayatımızın bir parçası haline getirmeli ve daima gerçekçi olarak dinimizi böylece güçlendirmeliyiz ki böylece bunun örneğini, bu tecellisini görelim. Bizler अहद बैत किया है söz verdik Allah Teala'nın दुनिया पर मुकद्दम करेंगे gönderdiği vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden dinle dünyadan üstünlük sağlayacağız ve şirki ortadan kaldıracağız diye söz verdik. Bugün bu gerçeğin ortaya konulması için Ahmedilerin sorumluluğudur bu. Çünkü biz bu en mükemmel olan insana, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığına inanmış olan insanlarız ve bizler söz verdik bu gerçeği ortaya koyacağız diye. Allah Teala ile ilgili olan sözleri yaptığımız sözlerden dolayı hesaba çekileceğiz. Bunun için çok üzüntü duymalıyız ve aklımızda tutmalıyız ki bizler gerçekliğin örneğini ortaya koymalıyız. Eğer biz bunu yapamazsak Allah Teala'nın vahdaniyetini ortaya koyamayız ve biz bu mesajı yayamayız. मसीह मौद अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişinin nedeni olan propagandayı yapamayız. 14 asır önceki gerçekte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ortaya koyduğu gerçeklikte शामत अमाल की वजह से Müslümanların talihsizlikleri ve kötü davranışlarından dolayı gerçek और ज़हर अल फसाद फिल dünyada görülmemektedir. नमूना दुनिया बनी है
dünyada fesat, düşüklük, जो अपने बंदों पर karada ve denizde bugün fesat yayılmaktadır. Allahü Teala son derece rahmet edendir ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı göndermiştir. को कायम करके Onun vasıtasıyla cemaati ortaya koyarak सम्मान भी पैदा फरमाती bu imkanı, yani şirkin giderilmesini sağlamıştır. Hilafet alamin haca nübüvvet, peygamberlikten sonra hilafet bu cemaatte kurulmuştur ve Allahü Teala bizlere bu amaca ulaşma ümidini vermiştir. Bu karışıklığı gidermek ve gerçekliği her seviyede tesis etmek için çok çalışmalı ve bu Ahmedilerin, her Ahmedi'nin görevidir. İşte bu karışıklık, fitneyi evlerimizden gidermeliyiz. Bizler bu karışıklığı çevremizde gidermeliyiz. इस फसाद और झूठ को Bu yalanı şehirlerden atmalıyız. फसाद और झूठ को Bizler bu yalanı bu dünyadan çekip atmalıyız ki dünyada sevgi, saygı atmosferi yaratılsın bütün dünyada. हम अल्लाह ताला Bizler Allah-u Teala'nın lütfuyla के मानने वाले हैं o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e inananlarız. O karışıklığı gidermek ve bütün dünyadan karışıklığı gidermek için gelmiştir. O rahmetüllül alemindir. Ve ma erselna rahmetüllül alemin der. Biz seni ancak bütün insanlık için, rahmet için gönderdik der. का बोलबाला कर İşte bu dünyada gerçekliği yaymak, karışıklığı gidermek ve dürüstlüğü tesis etmek için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlığın rahmeti için gelmiştir. Bizim sorumluluğumuz bu en gerçekçi, dürüst olan peygamber सच्चाई ve rahmet sahibi olan insanın örneğini takip ederek के हथियार से onun örneğini ortaya koyalım ve bütün düşmanlarımızı iyi ahlakımızla yok edelim. Silahlar, mermiler, bunlar करने का जरिया बनती हैं insanların hayatını tahrip ederler. Fakat gerçekliğin, dürüstlüğün silahı bizim kendi davranışlarımızda olup, hayatımızda olup bu can veren bir şeydir. Bu silah vasıtasıyla her Ahmedi bu silahla, gerçeklilik, dürüstlülük silahıyla dışarıya gitmelidirler ki ve böylece biz bu silahı, gerçeklik ve dürüstlük silahını kullanalım. Gerçeği arayanlar, sevgiyi arayanlar için खड़ी करने वाले biz öyle जिसको कोई झूठा और doğruluk duvarları örelim ki artık hiçbir yalanı seven bu duvarlardan geçmesin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatının nuru नूर का परताव ilahi nurun yansımasıdır ve bu nur bütün dünyada gidip yayılmalıdır. आप सल्लल्लाहु अलैहि Bütün dünya böylece Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağı altına gelmeli ve Allah-u Teala'nın vahdaniyetinin kurulmasını böylece sağlamış oluruz. Allah-u Teala bunu bizi yapmamıza nasip etsin. Huzur, bugün yine üzücü bir haber var. Cenaze namazı kılacağız. हमारे Bir Ahmedi kardeşimiz Faisalabad'da Nasim Ahmet Bat sahip इब्न मुकर्रम मोहम्मद रमजान भट्ट साहब को 2-3 दिन Muhammed Ramazan Bey'in oğluydu. 2-3 gün önce Faisalabad'da şehit edildi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun büyük babası के जरिए से इनके onun खानदान ailesi Ahmediyet'e gelmişti. Onun Gulam Muhammed vasıtasıyla, büyük babası vasıtasıyla Ahmediyet ailesine gelmişti. उनको हज़रत खलीफत मसीह सानी रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर में बैत İkinci hilafet zamanında biat edilmişti. Nesim Ahmet फैसलाबाद में पैदा हुए Bat sahip 1957 yılında Faisalabad'da doğdu. 4 इतवार को नामालूम अफराद आपके घर Eylül günü bilinmeyen insanlar evine atlayarak girdi ve ateş edildi ona ve böylece şehit oldu. 3 और 4 सितंबर की रात को ये आया Bu 3 ve 4 Eylül gecesi oldu. पहले अब सोए हुए थे O dışarıda uyuyordu ve ayağa kalktı. Onu ilk önce uyandırdı ve ateş etti ve 2 mermi beline, अस्पताल पहुंचाया midesine geldi ve hastaneye götürüldüğünde 9 बजे
Sabahleyin saat 9'da 4 Eylül'de vefat etti. Vefattan önce kendisine dikkat etmişti. Annesi hanımına ve erkek kardeşi ve kuzeni, diğer aile üyeleri de Allah Raka sahip. Onlar da daha önceden şehit edilmişlerdi ve bu nedenle çok büyük bir sabat gösteriyordu. 54 yaşındaydı. Çok etkin bir şekilde çalışıyordu. İyi ahlakı vardı ve cesaretliydi ve daima cemaat faaliyetlerine katılırdı. Devamlı mali fedakarlıklarda bulunurdu. Beyt-i Zikir Camii'nde kendi evinden uzak olmasına rağmen devamlı olarak cuma namazına katılır ve cemaate çok yakın ve hilafete bağlılığı vardı. Sade bir insandı ve çok ailesinde sevilir ve çocukları tarafından sevilirdi. Çocuklarını severdi ve hayatında bütün insanlara iyilik yapar ve iyi davranır. Arkasında hanımını ve 4 çocuğunu bıraktı. Bazıları evli, çocuklarından bazısı evli. Sara Koser sahibi da evlidir. Şemaila Kamel 15 yaşında öğrenci, 9. sınıfta 4 kızı, 1 oğlu var. Oğlan 11 yaşında öğrenci. Bir oğlu geçen sene 22 yaşında vefat etmişti. Allah-u Teala onun makamını yücelsin ve bütün ailesine sabır eylesin. Cuma namazından sonra cenaze namazını kıldıracağım. Elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. Şehit edilen kişi ondan sonra başka sekreteri ama bir ateş açıldı ona da. 4 mermi aldı. O da kritik durumda. Bugün biraz daha iyi. Allah-u Teala ona çok sağlık versin ve çabuk iyileşsin. Onun bağırsakları son derece yaralandı. Ayrıca kolundan da yara aldı. Lahor'da başka bir kişi yine kendisine ateş açıldı ve 2 mermiden bir tanesi kendisine isabet etti. Durumu yine kritik. Pakistan'da bugünlerde diyor huzur, Ahmedilere karşı muhalefet artmaktadır. Siz Pakistan'daki Ahmediler için dua ediniz. İbadallahi rahimakumullah. İnnallaha ya'murukum bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkari vel baghi يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.